Kaya sini je press media rokno jorawar nangso manmani bagai mia seng jotono saiman khana je sarik ni sara sata tampro sini Bharatiya Janata Party khumulung part office a jagao sini srai rok seng kuthumlai tonglai mani tini kaisa sini rally tongo jubo morsani a karone kisa seng meeting khalai tongmani o meeting khaima somoyo kisu duskriti borok phaioi sini part office rok sini flag rok bibino bangchur khaibe kya tai je duskriti khaine rok borok ni prajagano CC camera footage sung sini jaknai thangai tongo borok last sung sip sini lainai apni bagai last sini borok no konuino injur khe bui kelangkha tai oro 2-3 round borok silai bebo pistol bai kogoi kelang thangka hanga ja pistol ni khuka abo se sini borobabu ba sini thanani sini borbabu no sung yafari rohoka tai a jabai duskriti borok no dotin romoi sajarna ningthung tamni bagai ke sung sini khumlung tawan sini tipra sarong ni tawan main tawan sung oma hai hamya jinis no sung srai rok no phringna ni musungya hamya jinis no sung public ni bwskango sini tawan sung kasra khaina musungya karon chabo sini tipra sarong ni tawan aba hai duskriti rok no dodi phat phat khaiye romna ningthung rom yangke sini khumlung area ni joto sini kungthai bararok aba hai borok no nasigi tonglak jotono hambai Bharatiya Janata Party BJP angasuk sahori meya tamungkhe je borok hamya borok bo hamya mangno khainai apni bagai hamya borok no romna ni bagai sung joto sini khumlung ni joto tawan gana gini tongnai joto sini kungthai bararok masa toknai aba hai borok no sung tini chini to khairom yangke last ko borok nogo habi marar khainai nogo habi gas cylinder khoknai nogo habi buri busana rom pherenai karon sung saiman ka je sini part office ganao current office tongo a jagao hor nangkhanai karon tini soise proof mangkha je ongui mano ba yak tongui mano arni hap or phan ongui mano kento mia je gosna khaimaka soise proof ekdom sung nukha haisi thanao sung obong mani pore borok sung oro tong tongo spot o sung mia meeting khaimani somoyo sung 50 ke 60 jon tongo borok ayang thana bwskang tikino phayo bike bai gari bai aboni pore oro phayosin borok no buto khaikya tai sung logi logi no asuk laiye salai pirei joto sini khumlung gana gini joto sini leader rok bai asuk laiye sung horni 9ta ki 9:30 o je borok no sini to khaiye sung sini joto party ni trop theke sung FIR khairi jaka medicine long kini abo sini ADC headquarter hai ko sini khumlung park ni gana o kaisa sini Takartala Bidhan Sabha ni bisingo khobjak asa sini Bharatiya Janata Party ni kaisa lelak jangnai hai ko kaisa sini party office je thanai sini Lok Sabha je boot age sung mohai cheno jompui jalo sung kaisa party office khulok lakya karon sini Lok Sabha age sung sini party ni borok hai sini kormo thangai kam me kok salai nango karon thangai nei aro office thangai ba thangai kok salai ba gini sung omoi te kaisa khulok jakha ngo boni pore sung tab Lok Sabha boot pai mani poriborte yang khumulung area sini yang belbari all under ni bisingo sini je sikla hai ko sini je BJP party ni je kormi tongnai rok borbo kaisa je kono meeting misil ngi bo je kono samuhum khaina ngi bo
kok sai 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 ngo buni nok nok thani kok salai nang huni sung sini party thega sung season to khainai sini official thega sini state office thega sung aro sini party office ni kok salai ni sung kaisa sung aro khumung ngo sung kaisa phologui rijak kaisa sini tong thai nok boni bagui no norok khanai mang khana mia ঠিক সারিংনি 7টা 7:30 হাই সময়ও কিছু উশৃঙ্খলা খাইনাই রক দুষ্কৃতি রক ফাইনাই বড়মিয়া ফাইনাই অর জি পার্টি অফিস ফাইনাই বড় ন খুব সবাই কেমন খামাইকা তাই অনেকটা মানি থিংজানাই রক দङ তাই ও গানা গিনি সিনি ফ্যাক্ট হেফাজাক পার্টি জনতা পার্টি সিন যে বিজবি পতাকা তমনে আমরা বেং কিছু কেমন খামাইকা অবনি বাগিনে जों তিনি অর ফাই সপাইকা जों নাইন বাগিনাই মহাইকেনা যে তিনি যে অকক যে মিয়ানি যে গতনা তাম গদি bahingka je sport tongnai brok boni khuk tinjor khanai manai ani okok samni arona ang jotona ang pairika jotona hambai।